Itu sona mido bai danö. Ah, ya, Pak. Kamar mandi. Ba na möi ndra'ugö ba so ia ndra'ugö kan. Ah, ya, Pak, kamar mandi. Na möi ndra'ugö ba mo. Ah, andre he ba lamari nahan, ha? Hai. Ah, böi ba kasi, böi ba kasi. Ba mofönu kasi mo, na fofönu kamu. Ada gitu, Pak. Lalu tiga. Tapi lawan apa yang mana, Pak? Ma'aboto, Pak. Ah, ya, yaŵa TV dania, Pak. Ba na omasi dödö menonton ba Orifi TV, ba na omasi dödö fazikö kofi, ba ya ida. Share, Pak. Ah, share, lacoba listrik dania. Lacoba listrik, ba aukhu manö ya sa dania. Apa? Ah, urangifö, Pak. Urangifö. Oh, saohagölö, Pak. Saohagölö. Informasi. Lah, möi do ba, Pak. Wah. Wah, luar biasa hotel da'a. Senang si'ai. Tiada kasoni fufai. Aku coba. Ah, si tua sofa ya. Ah. Ke rumah abang. Cukup abang. Dalam abang. Na bala ka mana bibi. Iya, iya. Ati kola kelema. Cukup kola. Biasanya so kola bau. Da'e. Lucius. Aisa ni aro diti. Ah, soro dalu tiba. Hadia aro dalu titi. Tiada lucu. Habis ya pakai lah. Ah. Mai mau pakai. Ah. Tuan. Ah, lolo mo tua. Horas kedua. So. Hadia. Sena guro-guro. Ya, Nas. Ini dia mau dulu. Ah. Pai tabakha bangun. Nah. Baku-baku. Wah. Labe baku-baku ba kamar mandi. Hana ulö karawe muri. Kira bali doro sabu de. Na labe do so karawe muri. Ah. Ewa zi manö ba TV. Bisa memakai dah. Hei. Ulang keren. Begitu. Mita ba WC gele WC. Masa dai got. Mita ba karawe modi ya. Ah. Sisi duanya banua raut. Lawai. Tenga de hewe modi. Ah, akha walu mutro. Sikro ha, wisiat.